Hola amigos del 3N. En este vídeo vamos a arreglar una vía de las antiguas de chapa de primera generación, de las balastadas, que normalmente se le rompía el contacto. Pues haremos un contacto nuevo y dejaremos la vía totalmente reparada. Vale, para empezar cortaremos de la cinta de cobre nuestra una chapa de 1 centímetro de ancho, ¿vale? Que sería esto, yo ya la tengo cortada. Procurad que quede la pieza bien cuadrada, bien recta, porque lo que haremos será doblarla por la mitad justamente. Marcaremos medio centímetro, de aquí a aquí hace 1 centímetro, de aquí a aquí la doblaremos por la mitad para cerrarla. Bueno, tengo marcada la chapa ya a medio centímetro, que es la mitad, 5 milímetros. Y ahora con el lápiz punzón marcaré. Como podéis ver, la chapa se va levantando. Y ahora, con solo plegarla con los dedos, nos queda plegada por la mitad. Ya tenemos la primera parte de la forma. Bueno, yo tengo las medidas tomadas ya de un contacto en buen estado. La parte trasera del contacto es aproximadamente 1 milímetro. Donde van las pestañas, 4 milímetros. Pues vamos a proceder a marcarlo aquí. A 1 milímetro y a 4 milímetros. Bueno, lo tenemos marcado. Aquí con la lima nos comeremos un poquito de la parte de aquí y un poquito de la parte de aquí, ¿vale? Y sobre esta parte cerrarán las pestañas. Bueno, una vez tengo hechas las marcas, con un rotulador las repaso. Sobre el cobre tampoco no es que se marque muy bien, pero lo que nos interesaría sería marcar en los bordes para saber dónde tengo que limar, porque a continuación limaremos. Sujeta la pieza aquí en el tornillo y dejaré la pieza limada, le doy la vuelta y lo mismo por el otro lado. Aquí se me ha limado menos, voy a darle un poquitito más y luego lo probaré sobre la vía,
a ver si encaja en las pestañas. Le faltará en este caso un poquito. Vale más ir probando que no que nos quede la pieza pequeña. Ahora sí. Ahora ya podré cerrar las pestañas. Después tranquilamente con el tornavís podré cerrar la pestaña. Continuamos con el resto de la pieza. Bueno, ahora tomaremos medida 1,5 centímetros, que es el largo que tiene que tener nuestra pieza. Marcamos. Y cortamos. Y ya tenemos la pieza al tamaño. Este sería el tamaño de la pieza. Bueno, ahora nuestra pieza marcaremos a 7 milímetros. Intentad tomar las medidas exactas. De ahí dependerá la calidad de nuestra chapa. 7 milímetros. Marco, si puedo, porque se me mueve la pieza. Vale, empezar a marcar suave, porque si no es lo que sucede. Si quieres adelantar demasiado, se mueve la pieza. Y si la cogemos por el borde también. Sea un poquito de paciencia y vamos marcando. Bueno, realmente se ha marcado. La próxima marca la haremos a 1,2 milímetros. Perdón, a 1,2 centímetros. Marcamos para hacer la línea recta. ¿Vale? Las marcas las hacemos sobre todo para ver la pieza. Ahora cogemos el tornillo y abrimos nada, muy poquito. Apoyamos la pieza y con un tornavís haremos las dos muescas que enganchan la vía, la una con la otra, con suavidad. Si hundimos demasiado el tornavís, quebraremos la pieza. Tener que trabajar con una lupa es un engorro añadido. ¿Vale? Tenemos una y a por la otra.
Si queremos hacerlo un poquito más grande, se trata de abrir un poquito más el tornillo, sin ejercer mucha presión para no cortar ni romper la pieza. Repasaré la otra. ¿Vale? Y este sería el resultado. Tenemos la pieza ya hecha. Podemos enderezar con unos alicates la punta y ya procederíamos a montarla. Bueno, la pieza nos va a quedar en esta forma, ¿vale? Hay que levantar un poquito la parte delantera para que en el momento que juntemos dos vías no se nos enganche con la otra. La ponemos en su lugar. Y con el tornavís apretaremos la pestaña. Podemos acabar de cerrarla con unos alicates. La prueba. ¿Vale? Montamos la vía. Esta vía hace un poco de muelle, no, supongo que será por las eclisas, pero una vez completamente cerrada, el contacto nos quedaría uno dentro del otro. Ahora solo es cuestión de probar la continuidad eléctrica. Bueno, ahora con el polímetro miramos la continuidad eléctrica. El mío tiene una función que cuando cruzas tiene un pequeño pito. Toco en una traviesa y en la otra. Estas traviesas están muy sucias. Pero el circuito tiene continuidad eléctrica. ¿Vale? En caso de no tener la función del pitido, pondríamos el polímetro en la posición de resistencia más pequeña y nos tendría que dar unos aproximadamente 2 ohmios, una cosa así. Voy a rascar un poquito las traviesas porque veo que están muy oxidadas. Estas vías son muy antiguas y entonces aquí la continuidad eléctrica no es buena. ¿Vale? Si no hay continuidad nos saldrá un 1 y en el momento que tocaremos para la continuidad eléctrica pues nos saldrá el valor que tenga que salir en el polímetro. Las vías yo ya sé que son perfectamente adecuadas para utilizar. El caso de que no acabe de cerrar bien, en el momento que le pongamos los dos clavos la curva quedará perfectamente cerrada. ¿Vale? Si veis que las eclisas están muy abiertas, con un alicate o un alicate de corte se pueden cerrar. Estas eclisas bailaban que era cosa mala, pero bueno, cerrándolas un poquito y tal, la vía nos tendrá perfecta continuidad. Bueno, pues esto es todo, amigos. Espero que os sirva para montaros algún circuito con las antiguas vías balastadas y nada, hasta la próxima.